Hai, Assalamualaikum. Selamat datang di channel YouTube aku, channel Ria Darmastuti. Kali ini aku mau bikin video spam slime ini. Oh ya, untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah. Untuk yang sudah subscribe, terima kasih dan selamat menonton. Aku beli slime ini di Rockstore, teman-teman. Slime-nya original warna putih. Udah pernah ada video unboxingnya nih, teman-teman bisa lihat di video aku yang lama ya. Sekarang aku pengen mainin slime ini. Slime-nya enak nih, ini isinya segini nih. Kalau nggak salah 900 ml, teman-teman. Teksturnya masih enak banget. Aku mau bikin spam slime aja. Kita sambil ngobrol-ngobrol gitu, teman-teman. Teksturnya enak nih, teman-teman. Oh ya, aku mau bilang nih sama teman-teman yang nonton channel aku. Kalau misalnya nonton channel aku, komennya itu jangan first comment, first like, atau yang seperti itu, teman-teman. Atau subscribe balik ya, subscribe aku. Takutnya yang seperti itu nanti masuknya ke kolom komentar, masuk ke spam. Jadinya teman-teman nggak bisa, aku nggak bisa lihat komentarnya teman-teman. Jadi nanti kalau misalnya mau komentar yang sesuai sama videonya aja ya, teman-teman. Jangan first comment, kedua, ketiga, like ke satu, like kedua gitu ya. Jadi nanti kalau aku mau bikin giveaway aku itu nanti mau lihat yang komennya sesuai video aja. Jadi kalau yang komennya first comment, like ke satu, like kedua, itu nanti aku nggak hitung. Jadi aku nggak masukkan ke kandidat untuk yang pemenang giveaway. Nanti kira-kira 1 atau 2 hari lagi ya, aku umumin aku mau bikin giveaway. Aku lagi beli squishy-nya dulu, teman-teman. Jadi kalian tetap keep aktif dan komentarnya sesuai sama video. Jangan komen seperti itu ya, teman-teman. Komen first comment gitu. Sama jangan komentar subscribe balik aku ya, Kak. Aku udah subscribe gitu, teman-teman. Nanti itu takutnya masuk ke kolom spam. Goyang. Itu lucu ya. Slime enak banget teksturnya tuh, aku suka banget. Oke, segitu dulu video aku kali ini. Untuk teman-teman yang ingin videonya, yang lebih suka video aku apa, share di komentar ya. Lebih suka aku bikin video apa, tulis di komentar. Jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching.